Аԥсны Жәлар Реизара асессиаҿы излацәажәаз азҵаарақәа ируакын арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы 2015-16 шықәса рзы абиуџьет анагӡашьа азы ақәҵара адкылара. Афонд адиректор Џьон Смыр адепутатцәа ирзеиҭеиҳәеит урҭ ашықәсқәа ирылагӡаны имҩаԥгаз аусурақәа ртәы. 2015 шықәса рзыҳәаны ҳара еинаагалараны планла иҳаман 124 миллион 273 нызқь мааҭ. Убарҭ рҟынтә ҳара фактла инаагалеит 121 миллион 357 мааҭ. Процентла иуҳәозар, 97 проценти 7 рҟынӡа аԥара аингалара ҟаҳҵеит. Нас урҭ ахыҵхырҭас ирымаз ижәдыруоуп, 2 процентк ауалафахәы аҟынтә еиҳауа, уи инаваргылан уанӡа ҳара ҳуал зқәыз ирымшәацыз абарҭ неидҵаны. Адепутат Натали Смырԥҳа илҳәеит ари ақәҵара уажәаԥхьагьы ирыдыркылар шакәыз, аха еилакы аҩныҵҟа изныкымкәа аиԥыларақәа шымҩаԥыргахьоу афонд ахаҭарнакцәа алархәны. Это не только к репатриации вопрос. Это вопрос к тому, что мы исполнение бюджетов, представляете, вот здесь у нас в повестке дня написано, 2015 год мы принимаем в 17-м году. Это, вы понимаете, парадоксальные вещи, уважаемые коллеги, просто это нонсенс. Адепутатцәа абжьыҭарала арепатриациазы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет анагӡашьазы ақәҵара рыдыркылеит. Адепутатцәа рыбжьара ацәажәарақәа зхылҿиааз ируакхеит Жәлар Реизара аилатәара аҟынтә аинтернети аԥсуа телехәаԥшреи ишиашоу ицо аефирқәа реиҿкаара азҵаара. Ҳара ҳалхыҩцәа идҳарбароуп заҟа ҳаарту, даргьы ҳазҿлымҳап ҳәа аусура шымҩаԥысуа, иҳәеит адепутат Баҭал Аиба. Иара игәаанагарала, ас еиԥш иҟоу аԥышәа акыр аҳәынҭқаррақәа рхы иадырхәоит. Говорить о том, что сегодня у нас какая-то проблема или у нас есть какие-то преграды по онлайн-трансляции, я не вижу. Единственное, может быть, нам мешает наша ментальность какие-то вопросы решить, но я думаю, что мои коллеги разделяют моё мнение, что мы сегодня на пороге стоим, когда люди должны знать, и парламент должен быть максимально открытым, что позволит нам контактировать. Адепутатцәа ргәаанагарақәа еиуеиԥшымызт, џьоукы ақәҵара адкылатәуп ҳәа азырыԥхьаӡеит, даҽа џьоукы уи аус адуланы иазҟазоу ауаа дыԥхьаланы аилатәара мҩаԥгатәуп ҳәа азгәарҭеит. В дальнейшем будущие депутаты, не только нашего созыва, которые пойдут в парламент и так далее, должны будут понимать, что они будут абсолютно прозрачны, то, как они работают для нашего населения, и это очень важно для нашей страны, где мы, думаю, что в плане прозрачности очень серьёзно отстаём. Нужно ли не нужно, это вообще не предмет спора или обсуждения. Конечно, нужно. Но как? Вот давайте как мы обсудим со специалистами. Это технический вопрос, это документ, а воплощение его — это предмет достаточно длительной и кропотливой профессиональной работы. Адепутатцәа рыбжьаҭарала еилкаахеит ари ақәҵара адгылара шамоуз. Анаҩс ииасын акадртә зҵаарақәа рахь. Иреиҳаӡоу аусбарҭа аӡбаҩыс лкандидатура нашьҭын Олеся Ҭарԥҳа, арбитражтә усбарҭа аӡбаҩыс Омиани Лагәуа, Аҟәа ақалақьтә усбарҭа аӡбаҩыс Марат Аҩӡба, иара убасгьы аконституциатә усбарҭа аӡбаҩыс Сафарбеи Мқанба. Ари акандидатура аоппозициа ахаҭарнакцәа атәыла ахада ишҟа инарышьҭит. Иара уи дақәшаҳаҭхан, апарламент ашҟа идәықәиҵеит. Адепутатцәа урҭ рнысымҩа назыӡырҩы ашьҭахь маӡалатәи абжьыҭарахь ииасит. Урҭ рлыҵшәақәа рыла Олеся Ҭарԥҳа, Омиани Лагәуа, Марат Аҩӡба аӡбаҩцәас иалхуп. Сафарбеи Мқанба икандидатура адгылара амоуӡеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра.